del of wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach, der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, wat oh wat belibbet er dizze kear? Wêrom is it hjerst? Dy Bear Boeloe. No wit er noch hieltyd net wêrom't it hjerst is. Ek wol in drege fraach. Fynst ek net? Mar Sipke! Ropt er út as er by Sipke syn wein oankomt. Ik, ik begryp it gewoan net. Wêrom bedoel ik, wêrom wurdt it no hjerst? Sipke faget wat deade blêden byinoar. Wêrom? Ja, no, dat, dat, dat wit ik fansels ek allegear net. Nee. Mar, mar as wy de bosk ris opsochten, wa wit rinne wy Bjinse Boppeslach wol tsjin 't liif. No, en as dy it net wit? Dat is in goed plan. Jawis, Sipke. Bjinse Boppeslach wit oeral wol in antwurd op te finen. Oh, no sil ik it witte. Dat, eefkes letter rinne se de bosk yn. Goed om jim hinne sjen, jonges. Bjinse is mar in lytse kabouter no. Dy sjocht samar oer de holle. Wauw, wauw, ik net. Ik kin him op ôfstân wol rûke. Wauw, wauw. Miskien moatte we him roppe. Seit Bear Boeloe dan. En dat fynt elk in goed idee. Bjinse! Bjinse Boppeslach! Bjinse, wêr bisto? Hey, Bjinse Boppeslach, wy wol dy wat freegje! Bjinse! Bjinse! Roppe se lûd. Mar de bosk bliuwt leech en stil. Moedeleas geane se sitten ûnder in tsjokke beam. No, ik wit it ek net, ja. We sille wol nea in antwurd krije. Eamelt Bear Boeloe by himsels. Nee, dêr liket it no net op, hè? Seit Sipke mismoedich. It is oars krekt as hinget der wat yn 'e loft. Blaft Huningsnútsje dan. Plak! Au! Dêr falt de kastanje út de beam op Bear Boeloe syn holle. Der hinget wat yn 'e loft. Der falt wat út de loft, silst bedoele. Gnuvet Sipke. Mar dan falt it kwartsje by de bisten. Kastanjes! Kastanjes, kastanjes, Bear Boeloe. Leuk! We, we, we moatte se sykje. Se, se falle allegear út de beam. Jawis, leuk. Kom op, jonges, opsykje. Dat, it duorret net lang of elk hat de bûsen en de mûle fansels fol. Ah, wat, wat ha we in soad. Ah, dat, dat is dochs ek hiel moai, Bear Boeloe, ek al witst no noch net wêrom't it hjerst is. Jawis, Sipke, dat is prachtich. Soe der noch ea in antwurd komme op Bear Boeloe syn fraach? Moarn mar wer sjen. En foarearst lekker sliepe.